coba tini tanggi tona ni coba seing siu jeng tini survival te existence ni bagi je coba mak klayo eng yakai te deglak hayo ni kebang ma dofa komori thangmani hai jeng bo komori thanai abni bagi no boram grang ata okra mosang rada charan dev borman ang belekana hambai maya faro tamni hinba bos sekang sisugei tin dofani chi chuko hodani bebak mang thong tagei humulung ni Tripura tribal museum o dawi tonika salsa hayung ni boror daina sorasna naitei sungno bo nai manane tei khazani takokte bukok song noro angbai goda gosi angsia khiaba chini hoda eba society belekana wana mate kidima singsawak laija sagni sinemung eba identity nono baksaka upojati baksaka ba tribal tei roket Tripuri Tripurasa sonduk bosong eba borok nei sinemung relai tongo sana musung efana ang tini ma sanai tini dofani identity srai ingnani bekak thang tong saniwo tini dofani halok mo hayok glugjak khoraksa baite khoraksa puidu salaya jaboini hoda bostum kami chaudhary ni yakti khlaiawi chairman rok se khlaisiu sarai sikla rok arak tablet dendrai te ganja fekjak mang borok sikli rok jora ngya sanino nogati salaima te haino hai kaglai fima seng nugui tongu nukung pandawa sagni borono fatai riawei political party ni borok no se rikuk mani seng nugui tongu kami amsa kebang ma borok lukurok no tir tas te jandemuna thanglainyani wa kelek laijak bai khungsani bagai ma fasona kerosene buli sogi bothar marok seng nugui no tongu tini borok dofa tini jaboi ni krak hodano kubi fuyawei political party no se kubi fulai kuk siu mokok kubui kaisa angme gosewi tongi mania tongu mokok no seng kitchafuno udru thai grei abo simia Tripura Board of Secondary Education eba TBS sini bising tibo systematically chini borok rok no mark kichari oi fail khlai toni mani seng nugi phaijak te nugi no tongu ora satai klayo ICSE CBSE te TBS siwa srengnai chini borok rok ni result by 10 ni result no retawi nai kheno tui hai srai nai norok saksano sengi nai di ICSE te CBS siwa srengnai chini borok rok ke tangi 10 ni slide result kaham khlai kuk te TBS sini andore exam renai rokhe tangi sini borok fail mang bangku apuno karibo tini Hindu 10 rok tini kereng beri kaham rok no boroni rengya sla rok systematically kaijagi tongu takhokte bukuk song mohai ungui tongmani no seng immediately mathagari wiman yakhe tini dofa biang thangi klaino ang wan sugnani te sanani phono serengya ang tini borok hodano sengnani musungu khorok busuk wanjai doctor eba engineers ungya kheba simple teachers chini borabai kaijaka norok khorok safana ana funugi manglak phiaba nahari naidi chini bori doctors engineers postgraduate teachers bebag no auto drivers te girasa tong dungari nai eba hai no pakogi tong nai 10 bai mamang no kaijak bayu te rap khlai botharei laha derawai thiyo hinai silsa weriu omor chidok bisni priyanka riyang ni kogno no wan sugi naidi Sing tini hayung ni kaisa threatened nation ngi tongkha threatened from all the four corners politically socially economically te educationally norok no wan sugi nyadi tini tabuk ni mohai halogo sung bahai ke darogi mannai gonotantra bisingo tonai noro nekha mungsa khlaidai krei advisor bupra ni wahan puasa paye lek chomani ni nip thaisa lawai apno nangai dofani samung tangnai rokno hamya salanyani simida noro ni samung bangsi khazani takokte bukuk song belaikhana kha khamani bisingti ang sanani klayo chini baksa borok sakri eba sorkani samang girasa manba maino ha kaya ngai thangbayu bolongni borok hinjangnai rokno silsawei bebangno kami yakare 10 ni amsio thangi payu mohai kubangmano tongo ani slai norok tebo sikugnai mohai tomung borok hodani bagi belaikhana lasi singsa te morok irresponsible tomung siklayo mohai ke mangno sing klegi tongkhe chini hoda bahike ragnai chini dofa bahike hamsanai dokok nikok jabuya se boloni borok hinjangnai ro norno jalokha tabukhe norno sabo jalok tabukhe norok tangi kamiwo tongai glugjak hoda no tisanani eba rag rina saktharia sing haksa na hornani nangya fiaba chin dofani no dalong sono nai kheno sinai teijing kubangma srengdai tongo borokni hodani tomung rokno Belakhena lasi singsa hoda hamkraini samungo norre mungsa khlaidai krei tumuni ne mungsa khlaidai krei hinke hatei dofani samung tangnai rokno
norok ta sejadi nagarjadi ang khoraksa phano eba kaisan nukungna phano kha khamrijani bagai mokokno samaya norok ni responsibilities na muitu khlairi janai manise norok no sidi eba soseton ingdi hinmani se tamni hinba jesik phano sing lekha rungdi chakri gorja khlaidi hani raja khoro nok building tangdi soseton gri hinge chini dofa hamsawi manya soseton gri hinge chini dofa haino komori thanai khajani takokte bukuk song tini communal 10 development jati sampriti eba communal harmony ni kok sawi borok dofana family gi tongo development eba ha hamkrai ang te chini motha sajago fiaba hamkrai ne mungai chini dofana sokomor nani nai tongmani no se sing sajagi ango te sing khlainani rigla borok amse school nok tangi rikha musuk nok ni bagai monora development hin gonda tije subdivision ni mayung khorok kamiwo hospital tangi rikha fiaba doctor khorok safana krei ni bagai musuk nok singi tongsiu monora development hin amse lams namerika fiaba chini borok lukuni mal khungse krei monora development hin khajani takukte bukuk song guwahati kamiyung ni ulubari flyover ni gana gini ni kasri bosong sono thangi naidi tei borno singi di bisi nei si sigang borok tamo tongmani tini borok tamungkha chini halok boroni salaipno teibo sitra kugnai yangoke communal manik sarkar borok dofana famolagna bagai chikrogi sawi tongo ha bubagara song borok dofani bagai mungsa hamkrai eba development khlaya hinei fiaba ang tini communal manik sarkar tei chini dofani no chakhai muitru sanai mosamsa jn pini tifang sama sengnani musungo kumilani victoria memorial college kumilani bir bikram library Maharani Tulsipode Girls School, Umakanta Academy, MBB College, Victoria Memorial Hospital, Agulini Airport Rocket Tamo, Aboke Hamkraya, Habubagra Bir Chandra Manikya Deborma, Radha Kishore Manikya Deborma Songni Zoraobo, Borok Belekina Saito Zak, Borok Lukurona Leka Frunani Bagai, Fiaba, Kupal Hamiani Bagai Chini Borok Leka Serangyawi, Bepakna Hugo Kai Tangbayu. They habubagra zorani education in charge Mr. Brown ni bising tui zona shiksha samiti rogna busuk rang rijaka boram gran sudoin deborma dosro deborma hemant deborma sang kathang tongke borok srai ke norna sai khnari khamu musang manik sarkar nang sal brum no jati sampriti buje rakto hobe hinei gobang ma luko thum rogo sikrogi sau fiaba ang tini nona sungnani musungo jati sampriti aba communal harmony tamno hin communal harmony moya angka nini kogno srengnai nengke ani kogno naslenai communal harmony moya angka nini samuno sanai nengke ani samuno selengnai communal harmony mohai jorawo se fayo nengbo ani kogno sadi angbo nini kogno sanai nengbo ani kanmuno kandi angbo nini kanmuno kannai neng ani chathanyo sanai angbo nini no chanai tini ang sungnani musungo khorok busuk wanjai teipra hasteni second language kok borokno sanani rung ang sungnani musungo khorok busuk wanjai chini kanmuno kankha tei chini samuno sakha tini borok lukurok wanjai tomung samung kanmung bebakono thuyo dawilakha apni salaipono kotor kuk ungkha wanjai kok boina sing lekha bo srungka tei chini mungnobo bumu fari lakha yang jati sampritini kokna sakuk naisa hinke borok dofani risano fono totra fanya tabuk ano sadi sabo communal sing borok de communal na norok wanjai pahari bangli bai hini halak bawone yangke bini bai hinjak nainano seklagai sokomor suknani sebrutugai te choprop nani bai kaisemi tongo yangoke pahari bangli bai hini chikrogai sawone yangoke chini beri besarano rap khlai betharane norok wanjirok chini kebang ma beri kamro rap khlai betharka ang rap khlaijaknai rone mung kaisa tei thaisa ka sai rimano phiaba ang tini wanjirno sungnani musungu norone beri busa khorok busa borok lukurobai rap khlai betar jaka norok tumung khoroksane mung riwei eba funugi manke ang tini bebak samung yakarei wanji hodawa habi thanai sing tini han nok fangirtui ayang nani raidani fadati faina hindu wanjirok baise barma bakhangni faina hini riklai jagi tongsiu New Capital Complex ni MIG quarter ro tongnai chini borok rokno sungkeno sinai borok baheke wanjai rokbai it holong khidar jagi ha yakari thangdi hinjaka
Abuna tui FIR claimano fano communal one je police rok FIR yasagia. Kowi kok sana thangke chini hauno chin dofani bagi shipping call sasuk fano sa security krikha. Teja dofani security kri a dofani beri besarong ni bo security kri. Kolpona jamatia Priyanka riang songka abuni example. Hoda hamkrayo beri roni kebang maklai dai tongo.